sepatu. Ini mah sepatu roda. Buka ya. Apa ini? Apa ini? Apa ini? Kamu jangan ngamuk mulu makanya. Ini apa? Ini apa? Ini kamera kan? Iya. Hehehe. Apa ini? Ini apa ini kamera bukan? Ini kamera bukan? Bukan. Ini kamera bukan? Wah. Ini apa? Oh bukan ini mah. Bukan. Ini kamera bukan? Oh sepatu roda ya. Iya. Kan. Sepatu roda. Kan. Ini kan kamera ya. Ya. Ini sepatu roda nah. Gede amat ya. Ayo sih. Beli yang mana ya? Ayo beli yang mana? Beli yang ini kecil enggak? Muat enggak ini? Muat lah. Muat ya. Weh, kok ada tato sih begini ya? Ya iyalah. Biar muat. Oh, yang gede gak muat. Ayo. Sana. Wah. Ayo bisa nggak dipakai? Muat nggak ini? Wih, gede. Gede. Tangan. Jadi jalan coba. Ke dalam lah. Apa? Ke dalam sana. Gak bisa keluar. Jangan. Palanya ke depan biar gak kejengkang begini. Nah gitu ya, jalan gini. Satu. Satu. Bangun. Bangun diri lagi. Ayo pegangin ayah sini. Udah. Susah nggak?